먹어. 많이 먹어. 많이 한국에서 먹으라고 먹으면 이거 흔들림 없이 찍어야 된다 했는데. 택시를 잡는 용직수 제 손길이 바빠지고 야시장이면 저런 데 어딜 거야? 아마. 내가 알기로. Thiện nói kìa, Thiện nhỏ xíu. Đi massage chip liền. 지금 조금 나오지, 베잉. 너네 찍었어? 응, 찍고 있잖아. 야. 아빠 근데 조심해. 그냥 내려놔. 나 무서워. 아, 손 조심해. 아야야. 오빠 이럴 줄 알았어. The time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can you Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Camping's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today snowflakes falling down. It's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas. 그냥 들어간다고? 야, 지금 운동화.
엄마. 아저씨 해방 있는데 웃으면서 나오시는데 무섭진 않았나 보다. 우와 아빠 새우 봐. 새우야 진짜. 어? 새우라고. 아니 새우 안 먹고 싶어.